Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatano wa matukũ 10 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026, nĩna wĩkwatyo nĩwatinda nesa. Nĩnaũkethya na nothokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na ane katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Elizabeth Mwasa, 50,000. Shadrack Mwanzia Mutisya, 50,000. Ngavana Wavinya kũthokea na kũmakwata mbau athoosya ma mĩtumba ala manavĩĩwe nĩ malĩ yoo Masakũ. Yale ambayo yameonekana kule ni kinyume kabisa na matarajio ya wazalendo wa Kenya wapiga kura. Mister Ethekon, before you threaten to postpone peaceful election, please do your job. Kalonzo kũtũla mũtĩ IEBC kwenda kũkũĩĩsya ũsakũani Ol Kalou. Gachagua ayasya kũkũĩĩsya kũũ ta wonany'o wa IEBC kũkosa ũtonyi kũũtwaĩĩsya. Mimi najivunia vijana wa Nyota. Hawajatuangusha, hawajatuaibisha. They have made us proud. Walany'o wa kelĩ wa Nyota kũsyokethya bilioni 3 syaĩle kua kĩla ũmwe aikwata 25,000. An attack on a lawyer is an attack on every Kenyan's right to legal representation, fair hearing and access to justice. Na atetei ma makoani Ilovi na Masakũ kũtwaĩĩsya maandamano mayenda aki kwĩ anyanya moo ala matiĩtwe nĩ mathayũ kwa nzĩa itekũeleeka. Vilingi wa maũvoo. Tethesia Mwende no kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi sya ũlei kana IEBC nĩĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala mavĩtĩte kuma makomishena eũ moseleela ũtongoi? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana IEBC nĩĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala mavĩtĩte kuma ĩla makomishena eũ moseleile ũtongoi. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathokea atandĩthya ma mĩtumba Masakũ ala manavĩĩwe nĩ malĩ yoo na kũmakwata mbau. Kĩla mũtandĩthya ekwata silingi 50,000 vamwe na basarĩ kwa amanyĩw'a, vala ala ma imanyĩsyo nene makwata 7,000 kĩla ũmwe, ma sekondalĩ maikwata 5,000 kĩla ũmwe. Aineena kavindanĩ kau nĩwakany'a ateti ala meũthi kũvoya syĩndũ kwĩ president na ĩsyĩtwa yake, aiweta we ndeũlea maendeeo ĩndĩ matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte. Charles Kĩtavi na maũvoo asu. Ngavana Wavinya Ndeti nĩweanĩisye watho wake kwĩ atandĩthya ma ngũa ala manakũnĩkie nĩ mbanga ya mwaki ĩla ĩnakĩtĩkie wikendi mbĩtũku mũsyĩnĩ wa Masakũ, vaa kĩla mũtandĩthya aikwata kyeki kya silingi 50,000, na ala mena syana syĩ sukulu sya sekondalĩ, university, colleges kana ila sya kĩũvundi maikwata basarĩ o tondũ ũnaathanĩte. Vala andũ makwa makwata thĩna, o na kembwa nĩ va, nĩnĩendaa vo ngatata ũmatetheesya. Ndekwenda siasa nũndũ mwĩ syana syakwa. Nĩmũmbelewa? Andũ makekwa mayasya ngalĩ kyaũ, ngalĩ keka, ngalĩ syakwa iyaavosya kĩw'ũ vava, soko ii syonthe iimbwa syavĩe. So, vava nĩmwĩthĩa kĩndũ. Andũ mekane na siasa sya ũtumanu. Neew'a ũsu ũla waneena chairman ayasya, "Ndikamũnenge checks," aĩ nĩmũya, nyie checks nĩnĩũkĩte nasyo. Na ũnenga waya wĩ vandũ vaku. Ũtee na ũtethyo ũũ, ngavana Wavinya nĩwaathana kwaka soko ũũ weũ na kwa nzĩa mbaĩlu, kwĩvo kwĩkĩa syĩndũ sya kũkitana na mbanga sya mwaki, aimaĩkĩĩthĩsya kana waki wa soko ũũ ũendeea o maendee na kũthũkũmĩa vo. Nĩteew'a na what we have agreed is construction to be done on site. Construction yĩkwa mwĩ va? Tiamba ĩkĩa kĩala. Tekĩa kĩala. Kĩla trader Every trader will occupy vala ũnaĩ. Wale wafanyikazi wanafanya kazi hapa watachukuliwa wapi? Hapa. We are constructing modern sheds with fire prevention, fire extinguishers and emergency water tanks. Bado tunaweka CCTV cameras. We'll have a raised metallic shed roof. Yĩ ĩũlũ, roof ya kyaũ? Ya syũma. Cabros, tunaweka cabros kwa floor na paving. Si ni sawa? Cabros. Ti sawa? Twekalanga in future tũkaekea kyaũ? Terrazzo. Lakini ndiamba ĩkĩa cabros nĩ kenda mwĩke ata? Mũlike. Ti sawa? Aya, kĩla kĩngĩ, 3 meter pathways. Tĩkĩa 3 meter pathway nĩ kenda in case mwaki wakane, nĩ laisi andũ kũlika na kwĩka ata? Na kũvosya. O kavindanĩ kau, ngavana Wavinya nĩwaumya ũkany'o kwĩ atongoi angĩ ala meũlikĩlĩĩla wĩa wake, aimenda kũeka kũtũmĩa ĩsyĩtwa yake yĩla mekwĩtya syĩndũ vala ve Mũsumbĩ William Ruto. If I find you getting involved with my work, you will know I am the governor of Machakos. Lika lainĩnĩ yaku. Tupatiane heshima bwana. Awoni, vai MP ala angĩ, vai MP ona ũla ũngĩ ma kaunti ila ingĩ, nonaa mailikĩla wĩa wakwa. Ũũ nĩwe ngwona asembie ũkolikĩla mawĩa maũ ma Wavinya na aiete bad blood between me na national government. Wenda syĩndũ vala ve Ruto, enda ũmũtavye kĩla ũendee kothi ũtũmĩa syĩtwa yakwa. Ĩla mwathi kũvoya syĩndũ kũya kwa Ruto, mwenda mũkasya, "Wavinya, Wavinya, Governor Machakos, Your Excellency the President." Hawa ma MP wako kama Caleb, kama anataka kitu kwako, akuje akuombe, aache kutumia jina ya Wavinya. Wajue katiba iko very clear. You and I have to work together in collaboration. Ujinga yao, mimi sitaki. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩtawa Robert Mũtukũ. Na ĩndĩ maũvoo asu mombanw'a nĩ Robert Mũtukũ na T Charles Kĩtavya, tũnene kũtavĩtya vu mbeenĩ. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsya kĩla kĩendee kũya Ol Kalou aiweta ta kũthi ũtee na katiba na mĩao ya ũsakũani. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi na atei ma Wiper ma mbaĩ ya Maa kũya Kajiado, kaũntĩnĩ ya Narok, nĩwaweta kũu ta kũthooa ene nthĩ na kũmasukumĩa kũsakũa mũtongoi wa kyama kya UDA aiweta IEBC nĩvalũkĩte. Aimakany'a ĩũlũ wa kũkũĩĩsya ũsakũani ũũ, aimatavya kana kĩĩ kĩĩtha kĩ kĩthimi kana IEBC nĩyũmbanĩsye ũsakũani wa 2027. Onesmus Kyalo na maũvoo asu. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩ ũmũnthĩ nĩwakwata ũtũmani kuma kwĩ mbaĩ ya Kĩmasai kuma kũya kauntinĩ ya Kajiado na ĩla ya Narok, vala makũweta kana meikwata mbau ũtongoi wake na kũkwata mbau kyama kya Wiper ĩtina wamo kuma kyamanĩ kya ODM. Kalonzo nĩwaweta kana ĩtambya yĩu nĩ wongeleku wa mũĩkĩĩo wa Akenya kwĩ kyama kya Wiper na ũmwe wa nthĩ ya Kenya. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩu, Kalonzo nĩwaelesya wasiwasi wake ĩũlũ wa mawĩũmbanĩsyo ma ũnyuvani mũnini wa kũya Ol Kalou, vala ũkũweta kana vena syĩko sya kwenda kwonga akũni ma kura no kana kũlulutĩkya wendi woo, eikosoa IEBC kwa kĩla aweta kana nĩemetwe nĩ kũkosoa ĩtambya yĩu ya wangangany'a. Yale ambayo yanaendelea kwa uchaguzi mdogo Ol Kalou, yale ambayo yameonekana kule ni kinyume kabisa na matarajio ya wazalendo wa Kenya wapiga kura. Tume ya IEBC ikiongozwa na yule ambaye ako kwa mamlaka wakati huu pamoja na wenzake, we are placing them on notice. Yale ambayo yanaendelea wiki hii tangu uchaguzi utangazwe ni aibu. Haitarajiwi kabisa kwa demokrasia. Yaani, wanapeana hongo hadharani. Hata Wakikuyu wa Ol Kalou, sijui kama ni waogeleaji, wameletewa hata boat. Wanaletewa reli, wanaletewa boti. Wote wafanyikazi wa umma ambao katiba ya 2010 inawakataza kuingilia shughuli za siasa, wote wametumwa huko na Bwana Ruto. Kwa hivyo Kenya inaangazia mambo haya. Ĩngĩ Kalonzo nũmya mwamũlo kwĩ IEBC ĩũlũ wa ĩtambya ya kwenda kũatĩĩsya ũnyuvani mũnini wa Ol Kalou, ĩweta kana ũamuzi ũsu nũkwanzya vanene mũĩkĩĩo wa Kenya kwĩ nzama ĩĩ ya ũnyuvani, vala ũkũweta kana ũndũ nzama ĩĩ ĩkũũngamĩa ũnyuvani ũsu mũnini wa Ol Kalou nĩ kĩthimo kya ũndũ ĩkatwaĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte wa 2027. Whether in fact what is going to happen Ol Kalou itaonyesha wazi kwamba hiki kikundi hiki cha Bwana Ethekon kinaweza kuaminika na Wakenya kusimamia uchaguzi mwaka ujao. Wakifanya haki, Wakenya watasema ndio, umejaribu, we'll be ready to give you an alternative, another chance. Lakini lolote ambalo mnataka kufanya, tunajua wana ushawishi, wameenda kwa Bwana Ruto usiku, ile kikundi ambacho wanapigana na DCP huko, wakamwambia Bwana Ruto, wakamwambia, "Hebu ambia Bwana Ethekon, hii uchaguzi upelekwe mbele. Kwa sababu tunaona unashindwa, tunashindwa, tunataka angalau tupate nafasi. Kwa hivyo, Bwana Ethekon, if you try to cancel this by-election, I can tell you, I can tell you, you will have cancelled yourself out of the imagination of the Kenyan people." Kwa hivyo lazima uchaguzi uendelee. Wangapi wanasema uendelee? Uendelee, usiendelee? Uendelee, usiendelee? Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Twĩ maũvoonĩ mekũendany'a nasyo nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC Erastus Ethekon kũweta kana no vatonyeke ũsakũani mũnini wa Ol Kalou ũkakũĩĩw'a kwa kĩla ũkũweta ta ũlũsani mwingĩ ũendee na kũmasesenga akũni ma kura. Nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua noweta kana IEBC kwenda kũkũĩĩsya ũnyuvani ũũ nĩ wonany'o wa kana nzama ĩno ndĩ na ũtonyi mwĩanu wa kũtwaĩĩsya ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya. Aineenea maovisinĩ ma kyama kya DCP, Gachagua nĩwatũla mũtĩ ndongoi nene silikalĩnĩ kwa kwenda kũtũmbũũtha ũsakũani ũũ, na vala wakũlya mũvĩa wa volisi kwĩkĩĩthya kana nĩweekie ũseseei wa kwĩana mũthenya ũla ene nthĩ ma Ol Kalou mekwĩthĩwa maisakũa mũmbunge woo. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. We find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Ol Kalou. We'll be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Ol Kalou. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP aineena na aandĩki ma maũvoo nĩwaweta kana mũvango wa nzama ya IEBC kwenda kũkũĩsya ũnyuvani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou wetetwe nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩtonya kwasya ũnyuvaninĩ ũsu, na vala wakũlya vatonyeka ata nzama ĩno ya IEBC ĩkatwaĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte kethĩwa nĩkũemwa nĩ ũnyuvani ũsu mũnini. You are now being used by William Ruto to postpone the election because he knows he faces a humiliating defeat next week. We are saying, Mr. Ethekon, before you threaten to postpone peaceful election, please do your job. Guarantee security. Guarantee fairness. Don't be a crybaby. You are in charge. And the people of Kenya are asking a question. If IEBC is afraid of conducting elections in one constituency because of purported anticipated violence, what if there is violence next year? Will they postpone the general election? Mũtongoi ũũ wa DCP nĩwatũla mũtĩ nzama ĩno ya IEBC kwa kwĩthĩwa na kamwene kwosea matambya ma kĩ-mĩao maovisaa ma silikalĩ na ala mekwoneka maitwaĩsya ũlũsani wa kũmasesenga akũni ma kura. IEBC is clearly biased. The Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, gave a caution that IDs are being bought by UDA for the purposes of giving them to outsiders to come and vote, and asked the people of Ol Kalou not to allow outsiders to come and vote in Ol Kalou. And IEBC hastily summoned her and tried her in her absence and without her lawyers. Yet, UDA has been bribing people openly. You have never raised a finger. Why are you crying about voter bribery when the culprits are known and the law is in place? What are you telling the people of Kenya? You are crying to Kenyans to do what? You are the one who is supposed to take action against these people. Then you are shouting, "Oh, this election I can cancel, there is too much voter bribery. Oh, there could be violence." You are the one charged with the responsibility of managing elections in Kenya, not the Kenyan people. What do you want the people of Ol Kalou to do? Don't try to postpone this election. Make sure there is no violence. Talk to the IG to make a public statement that goons will not be allowed into Ol Kalou. Because if there are no goons, the election will be peaceful. The people of Ol Kalou are extremely peaceful and they don't want violence. Gachagua yĩngĩ nĩwamũkũlya President William Ruto kwĩyumĩlya ũnyuvaninĩ ũũ wa Ol Kalou ate na mĩtelemanganyo kana kũtũmĩa mbũlĩli, na vala wathingĩlĩla kana ũnyuvani ũũ ndwĩ na kĩvathũkany'o ũkũete, ĩndĩ masindano ala mai makethĩwa ũnyuvaninĩ wa mwaka twathi. William Ruto, be a politician. Don't be thuggish. Wachana na mambo ya goons wewe kiongozi. Kuja tupambane kwa debe. Kura ipigwe, ihesabiwe, ijulikane nani yako na nguvu katika eneo hilo. Kutoka huko mbele ujue vile utajipanga na sisi tujipange huko mbele. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. President William Ruto nĩwatongoesye kyathĩ kya kwambĩĩsya kĩlungu kya kelĩ kya walany'o wa kũkĩlya amũika maviasalanĩ kwĩsĩla walany'o wa Nyota na ũla wambĩĩe mwaka mũthelu. Aineena kavindanĩ kala watongoesye kyathĩ kĩĩ kĩwanzanĩ kya Ulinzi Ilovi, President nĩwaweta kana silikalĩ yĩthĩwa yĩinengana kĩmanza kya silingi bilioni 3 kwĩ amũika 1000 kana 122,000 Kenya yonthe kwĩsĩla walany'o ũũ wa Nyota, ayathana kũendeea na kũtw'ĩka amũika kĩũkwati. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Ĩtina wa kwamba kũũngama kwa ĩlungu ya myei 7, ũnengani wa ilovia kwĩsĩla walany'o wa Nyota nĩwaendeea kaũndĩnĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ĩvo kaũndĩnĩ ya Kitui, kaũndĩnĩ ya Ilovi, ĩseso ĩĩ ĩtongoew'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Nairobi hoye! Kiambu hoye! Kajiado hoye! Kenya hoye! Kyathĩnĩ kĩĩ, na kĩla kyatwĩwe kĩwanzanĩ kya Ulinzi mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩkyaete vamwe ũtalo mũnene wa amũika, vala mayũmbũũka menũka na silingi 25,000 sya kũendeesya viasala ila mambĩĩsye na ilovia ila manengiwe mwakanĩ mũvĩtu kwĩsĩla walany'onĩ ũũ wa Nyota. Kama mtu amefanya kitu poa, naambiwa amefanya kitu poa. Huu mkono ametusaidia. Si ati ametusaidia. Tukue tu frank. Si ndio? Mũsumbĩ William Ruto, na ũla watongoesya ĩseso ĩĩ, aineena nĩwaweta kana silikalĩ ũmũnthĩ nĩyanengane silingi mbilioni 3 kwĩ amũika 120,000 kuma wondi syonthe vaa nthĩ ya Kenya, vala wathingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩkũĩkĩĩthya kana vai Akenya manavathũlwa mĩsinginĩ ya mbaĩ kana kũla maumĩte. Leo tutapatiana shilingi bilioni 3 kwa vijana 122,000 katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu kila sehemu ya Kenya, kila ward ya taifa la Kenya, vijana 84 watakuwa beneficiaries wa hii mpango na pesa ya Nyota. Na tunasema hivyo kwa sababu tumekubaliana ya kwamba Kenya tunataka usawa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Ĩngĩ, Mũsumbĩ William Ruto aimatha amũika kũendeea kũmakwatĩlĩla kũĩkĩĩthya kana nĩmookĩla kĩũkwati kavindanĩ kau, aiweta kana silikalĩ nĩkũka na walany'o wĩ mwanya wa kũmanenga amũika ilovia mbeange sya kwĩyendeesya maviasalanĩ moo na kũmina mathĩna ma kũkosa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. Vijana wa taifa letu la Kenya tunawajivunia kwa sababu mumekuwa watu wa kujituma, mumekuwa watu wa kujitolea na mmekuwa watu wa bidii. Tutawashika mkono, tutafanya kazi pamoja na nyinyi na kwa pamoja. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. We nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi sya ũlei kana IEBC nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala mavĩtĩte kuma makomishena eũ moseleela ũtongoi? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV yĩ IEBC nĩemetwe nĩ wĩa tondũ twĩona andũ mayĩongwa methonĩ na ti ũseo no tene kĩla kĩendeeye. Ũsu nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya IEBC meananga na ũkengwa na mbesa. Keka mayũnengwa mbesa no matwaĩĩsye ũsakũani mũseo. Ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawani. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya kana twĩkunĩkĩla maũtũmani kana maũsũngĩo ala ũkwĩtha ũtũmĩte mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlya nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana IEBC nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala mavĩtĩte kuma makomishena eũ moseleela ũtongoi. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye. Vilingi wa Maũvoo. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matilikũ Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasei na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atetei ma makoani kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi na Masakũ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya mĩatanĩo ya mũuo kũkonĩa syĩko sya ũaani ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa va nthĩ ya Kenya, vala amwe ma atetei ma makoani maminĩte na kwasya mathayũ moo kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Mũsyĩnĩ wa Masakũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya atetei ma makoani LSK, Gladys Gichuki, nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũendeea kwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana kũmanya ũw'o na kũnengane aki kwa ala matiiwe nĩ thayũ, o vamwe na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao ala meũkonanw'a na syĩko isu. Karo Mũnyoki na livoti ĩsu. Atetei aa ma makoani na ala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi meteta kana amwe ma atetei ma makoani na ala maminĩte kwasya mathayũ kwa nzĩa sitekweleeka nĩ kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe mekala na wia na kũkosa mũuo. Today we are gathered here to mourn in solidarity with our colleague. We stand here not only as lawyers, but as citizens united in grief, solidarity, and a shared commitment to justice. Atetei aa ma makoani nĩmaweta kana Esther Wairimu, Edward Muthee na Kyalo Bob maisye mathayũ moo kwa nzĩa ila kũvikĩa o na yu sitaaĩsa kũmanyĩka, vala yu mekwenda mĩsyĩ ya atetei asu ma makoani ĩnengwe aki yoo. We have expressed our concerns with the deaths of Esther, Edward, and even the unexplained death of Kyalo Mbobu, who was assassinated a few months ago. O ĩngĩ nĩmaweta kana atetei ma makoani mena aki ya kũnengwa ũseseei, na vai ũmwe waĩlĩte kwĩthĩwa aithĩnw'a kana kũtelemw'a yĩla wĩ wĩanĩ wake. If these acts were intended to silence, intimidate, or instill fear in advocates carrying out their constitutional duty, then they constitute a direct attack on the rule of law and an administration of justice. O vamwe na ũu, nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya Kenya kũlikĩlĩĩla na kũendeea kwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana kũmanya ũw'o na wumĩlu kũkonya syĩko isu, nĩ kana kũĩkĩĩthya atetei ma makoani mainethĩwa na ĩvinda yũmũ yĩla meũmũthũkũma mwene nthĩ. We have requested for a high-level investigation team to be set up and LSK to be involved and to be kept updated of what is happening. The relevant investigative agencies to conduct prompt, independent, transparent, and credible investigations into these deaths, bring those responsible to justice, and keep the public informed of the progress of the investigations. We also call upon the government and all relevant institutions to create concrete measures to guarantee the safety and security of advocates and all officers involved in the administration of justice. To our colleagues across the country, we say, let us remain steadfast in our oath. We shall not be intimidated into abandoning our duty to defend the Constitution, uphold the law, and protect the rights of every citizen. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Karo wa Mũnyoki. Syĩko 19 nilivotĩtwe kaũntinĩ itatũ, ĩvo ya Mombasa, Kwale na Kilifi, sya ene nthĩ kũkwatwa na kwasya mamutha moo ma kĩmbithĩ, vala andũ elĩ maminĩte kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa nzeke sya kũvithũkĩwa. Ovisa wa DCI kana ovisa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa DCI kĩsoanĩ Benson Kasyoki nĩwaumya ũkany'o kwĩ ing'endilĩ ila syũkonw'a na syĩko ii aiweta nĩmeũkomanw'a na mĩao na kũvingũĩwa makoani. Angelina Mose na maũvoo asu. Na ovisa wa DCI kauntinĩ sya kĩsoanĩ Benson Kasyoki nĩ kana vaiĩ mwene nthĩ ũnavikĩa kwasya mamutha make ma kĩmbithĩ, aweta kana ii nĩ nzĩa ila ing'endilĩ ikũtũmĩa nĩ kana kũmaũĩa ene nthĩ. That these are completely false information, it's baseless, and there is no proof in that. Medical experts have confirmed that there is no loss of organs, there is no physical harm or disappearance. Nĩwaweta kana ĩtina wa kwĩka ũkunĩkĩli nĩmaĩkĩĩthĩtye syĩko ii nĩ sya ũvũngũ, vala ũkunĩkĩli wa ndakĩtalĩ ingĩ wĩthĩĩtwe ũyonany'a kana ala makonetw'e na nzeke ii nĩ aima na mamutha moo ma kĩmbithĩ me o vo. What we are witnessing is just a tactic by criminals calculated at distracting members of the public so that they can rob them, they can mug them. So far, we have received 19 incidents. 17 of those incidents are pending before court, and three are being investigated, are pending to be taken to court later. They are still under investigation. Nĩwaumya ũkany'o mũvyũ, aweta kana mayĩvikĩĩa kwĩtĩkĩla ene nthĩ kwĩkĩwa wia, vala yu syĩko 19 kauntinĩ sya Mombasa, Kilifi na Kwale ivikĩĩte kũlivotiwa. Kaunti ya Kilifi ĩtongoetye na syĩko kenda, Kwale syĩko mũonza na Mombasa syĩko itatũ, vala andũ elĩ mavikĩĩte kũtiwa nĩ thayũ. Sisi tunataka kuambia watu ambao wako na hili tabia la kusema ya kwamba wakisalimiwa ati sehemu zao za nyeti zinapotea. Tunataka kuwatangazia kwamba siku zenu zimefika mwisho na tutavumilia kupata ripoti za aina hii. Ukija uripoti kesi ya aina hii, sisi tutakushika na kupeleka kotini, na utakuwa umepitia kwa daktari ufahamishwe ya kwamba sehemu yako ya siri imepotea ama haijapotea. Ũmwe wa ene nthĩ na ũla wowaiwe marikiti vaa kauntinĩ ya Mombasa nũneekĩiwe misa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, andũ ma mũsyĩ wake na atandĩthya mayumanĩa vanene kĩko kĩu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Mwandu Lucy Mulili nĩwenda ngwatanĩo kĩvathũkany'o kana cooperatives kwĩthĩwa syĩkonĩ amũika mĩvangonĩ na mawalyanonĩ moo ta nzĩa nene na kũĩkĩĩthya nĩmakwata maũvundĩsyo ma ũndũ wa kũendeesya ngwatanĩo ĩsu ĩvindanĩ ya vau mbeenĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kũkomana na aĩmi ma yĩia ma ngwatanĩo ya Kikima Cooperative, nĩwaweta kana kaunti ya Makueni nĩyĩkĩte mawalany'o kwaĩlya nĩma ĩĩ ya yĩia kwa kwĩkĩa wĩw'ano na kambuni wa KCC ayenda amũika kũkonw'a nĩ kana matetheke mĩvangonĩ ya maũndũ ma ũĩmi. Mwalei Mũlingi na maũvoo. Nĩ mũnini wa ngavana Mwandu Lucy Mulili kavindanĩ kala ĩkomanĩte na aĩmi ma ngwatanĩo ĩĩ ya Kikima Cooperative. Despite the tremendous progress, some cooperatives continue to face challenges arising from weak leadership, ũtongoi wĩ weak, poor governance, mismanagement, unethical practices, and inadequate adoption of modern technology. These shortcomings threaten members' savings and undermine public confidence. Let us assure members that the county government remains committed to protecting the cooperative movement. Vaa Lucy Mulili ayenda amũika kũkũnywa maũndũnĩ ma ngwatanĩo ii kwondũ wa ũnĩ wasyo. Tũisũanĩa myaka 10, myaka 20 yũkĩte, myaka 50 yũkĩte. Aya ene, andũ asu me myaka kuma oyu twasye 20, nĩngĩ ala angĩ mai sukulu, 20 kũvika 35. Members asu kote mo maĩle kwĩtha majority va? Ĩndĩ nasema mambo inawezekana. Sasa hao ndio wangekuwa hapa wanatembea because wamesoma kutoka kwa wazazi wao because wako members of, nĩnĩsĩ angĩ me Ilovi, angĩ me Masaku, angĩ me Wote, angĩ me Tawa, lakini ti monthe me kyaũ, me kũndũ kuku. So nĩasya we need more young people in the cooperative movement. Lucy Mulili aelesya silikalĩ ya Makueni nĩyĩyumĩtye kũendeea kũkwata mbau cooperatives. Mũkakama ng'ombe, mũkaete va, vetawa ata va, Kĩkĩma, ũtukũ, saa 10 sya ũtukũ kana saa 11 yĩia ĩkavika va, kana o kaawa ũndũ mwathũkũmaa o tene, enda mapi kaawa nĩkambĩĩa ũsyoka. Lakini ĩvinda yu Kĩkĩma kĩ, connectivity ko ĩtaĩ poor, ko kwaĩ lami. Ko kũtaĩ lami, na nĩmwekĩte vitii ũsu wingĩvĩte ũu, oyu Kĩkĩma kũthi Masaku, kũi Ilovi kwatw'ĩkie mara moja. Yu connectivity nĩ nzeo, but production yekie ata? Down. Sasa, chairman, mũkiwa na hawa cooperators na machairman wale wako hapa, nthĩ ĩno twanengiwe nĩ Ngai nĩ nzeo. Let us revive. Tũsyoke vaya twatũa na syumwa ilĩ nthelu kwĩsĩla kwa andũ ma KCC. KCC, nĩnĩsĩ mwĩsĩ KCC, the oldest cooperative pia. Nĩtũnasainĩie namo with His Excellency the Governor MOU nĩ kana mosae yĩia ya andũ ma Makueni. Na MOU ĩsu tũnasainĩie wĩse kwĩtha twa agree fixed price. Yĩia yingĩve yĩoleke, vai kwĩka ata? Vai kũtheea. Nĩ kana wĩse kwĩtha nĩmanaisye yĩia ya kũũ nĩ ĩseo, nũndũ yĩna mauta maingĩ, nũndũ amauta asu maingĩ nĩmo meũtuma mathi maseũvya kĩndũ kĩkwĩtwa cheese, na ve kĩngĩ neew'ie yĩtwa ghee. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtwa Mũlei Mũlinge. Aĩmi kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, na mũno ala matwĩe kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, Yu me na ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa wakili Prisca Nzola kũkwatĩanĩa na makundi mate ma kĩsilikalĩ na kũmantha kũtetheesya aĩmi kũkwata ngetha nzeo. Aineena kavindanĩ ka kĩkalo na aĩmi kĩsionĩ kya Kĩsyũngi, nĩwaweta ta ũkũthi kũvatha eka 10 sya kwaka vandũ va mawonany'o nĩ kenda aĩmi mavikĩe na ũkwata ũtũĩka ũndũ ũmwe na kũthoosya ngetha syoo kwa thooa mũseo. Jacob Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nzola aineena vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana wendi wake mũnene nĩ kũkĩlya aĩmi, na mũno ma matunda, kuma vaa kaũndĩnĩ ya Makueni no kana kũkwata ũsyao wa ngetha yoo, vala ũkwĩthĩa imakĩa nyũmba ya kũsũvĩa matunda moo, o ũndũ ũmwe na kũmakausya. Kamate ĩminasya Makueni matunda tele, na Kamate nĩ organization ya kũmarket maembe ma Makueni County. Twĩtha twĩ market maembe kwa kũtwaa nza, kũtwaa in our regions like Uganda, twĩthwa tũyĩseũvya iwanda ii sya ũkaũkya maembe, na twĩtha tũyĩka also exporting maembe nza, nthĩ sya mũingo. Twĩtha also tũyĩka value addition ya kwaka cold room. Twĩ na kĩwanza nĩnĩnganie kya 10 acres kĩla twĩtha twĩseũvya industrial park ya fruits in Makueni County. Na twĩthwa twĩthooa kana twĩsaidia aĩmi onthe ma Makueni ala members ma Mamate. Kavindanĩ kau ĩngĩ, wakili Nzula nĩwamakany'a aĩmi mevetanga na mĩtuo ya kũtemangaa maembe, vala wamatha aĩmi kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩsyũngi kũmamanthĩa avooi ma matunda moo nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ĩĩ ya Kenya. Kĩla kĩnaendeeie mwaka ũũ, wasyo mwingĩ wa maembe, aĩmi aingĩ ma maembe maendee na ũtilanga maembe. Kĩla ndonya ũmatavya maeke ũtilanga maembe, nũndũ nĩnamĩie there is some hope. Nĩtũkĩte kũthooa maembe, na maembe maĩle kwĩthwa me na thooa mũseo. Twĩtha tũyĩkĩa structures sya maembe, ti ũndũ mũnatesaa maembe tene, mũkateea middlemen. Twĩtha tũsetĩte price. Kwoou kumĩĩa o na mwei wa kenda, farmer wa maembe akethaa esĩ maembe make akata mwei wa kelĩ kwa mbesa siana ata. Kwoou nĩele kũmatavya maikatilange maembe, nũndũ thooa wamo nĩwendete kwĩtha wĩ stabilized, kwoou maikateme maembe. Nĩwongela kũweta kana ta kyama kya Mamate nĩmekwĩtha mekwatĩanĩa silikalĩ wa kaunti ya Makueni nĩ kana kũmasomethya aĩmi ma matunda kwĩthĩa maitwaĩĩsya ũĩmi ũteũtũmĩa ndawa nĩ kana matunda moo mavike kwĩtĩkĩlĩka nthĩnĩ wa soko sya nthĩ sya nza. Nĩtũendee na ũpartner na county government ya Makueni, na nĩ kana maendee na kwĩka capacity building to farmers, na nĩ kana mala, I mean, maembe mailaũka makũnwe ndawa ĩsu kana kĩngolondo kĩu kĩthelee, na nĩ kana maembe asu methe me maembe me quality enough kũtwawa nthĩ sya mũingo. Kuma vaa kaundinĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. We nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi sya ũlei kana IEBC nĩmavalũkĩte kuma nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala methĩĩtwe meetwaiwa kuma moseleela ũtongoi? Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, ĩĩ, maũngawa na mbesa, keka mainengawe mbesa, metha matwaĩasya kura syĩ na mũuo. Ũsu nĩ maũndũ kuma Malawa. Ũngĩ akasya, IEBC mekengwa na mbesa nĩ mbithi kuma yemũlwa. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũũnengelelye maũvoo maitũ. Teresia Mwende no andetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩĩ, na ũkethya na